un tesoro nashonal, un baluarte kultural i awe nochi nos a invit'é pa ta huntu ku nos pa nos por no solamente presentá pa bo, pero kombersá tambe pasobra e ta un di e aktornan prinsipal, un di e protagonistanan durante dékada 70, spesífikamente na aña 76, ku a yuda den e proseso pa skohe nos himno i ku a eksperensiá e proseso tambe ku nos a yega na nos bandera. Maybelline Arends Croes. Bon nochi, Maybe. Bon nochi, Arjen. Bon Kon ta? Nochi, televidentes. Bon biní na mi kas. Masha Pa esnan ku ta mirando, obvio, maybe ta tuma tur e prekoushonnan i ta keda kuida, ta keda ku su mondkapje, pero mi a gusta mashá ku e ta kombiná ku e bunita bistí ku Maybelline tin bistí awe nochi. Maybelline ta manera un mama pa mi. Ki ora ku mi yam'é, ki ora ku mi tin mester di informashon, di kansion, mi ta, mi ke sa mi por ta hasta yama maybe un or di mardugá, tin bia un or i mei, 2 or, nos ta kombersá. Su portanan di kas ta habrí pa mi, meskos ku pa hopi otro hende ku ta stim'é i ku e ta stima. Anto maybe e aña akí mi ta kere nos amistat ta drenta, eigenlijk aña pasá, un otro dimenshon ku maybe a ripará komo a kuminsá hasi investigashon, buskando informashon. Pero ok, promé nos sigui maybe mi ta duna maybe oportunidat di saludá tur e televidentenan. Bèl, di mi parti ta bai un saludo kordial pa tur televidentes i un pabien grandi ku nos dia di himno bandera, di 45 dia di himno bandera. I maybe tin 45 biaha ta eksperensiando e tambe. Sí, 45 aña den komishon, sí. Pasobra maybe tabata un di e personanan ku a wòrdu invitá i a forma parti di e komishon na aña 76 ku a duna rekomendashon pa skohe Aruba Dushi Tera komo nos himno. Asina mes. I un otro echo ta ku di e komishon i Maybelline ta e úniko ku awe ainda ta na bida. Asina. Pues Maybelline a eksperensiá tur e proseso. Maybelline tin un map ku tur e dokumentonan. Mihó hende dokumentá ku Maybelline no tin. Maybe dikon e tempu ei, pasobra mi ta kere perspektiva por ta ta kambia na 2021, e ta bira un tiki diferente. Pero dikon maybe ta kere ku e tempu ei pa e pa e generashon ei e tabata asina importante pa por a skohe un himno i bandera? No sa e historia, pero dikon pa Maybelline maybe ta kere ku pa e generashonnan ei e tabata asina importante? Mi ta kere ta pa bo na kaminda pa e lucha ku Betico tabata tin pa su status aparte, anto ta necesario pa bo tin bo himno, dus bo simbolonan di identidad nacional, cu ta bo himno y bo bandera. Y ta simbolonan cu ta uni e pueblo. Anto dor cu e mester di union den e pueblo pa logra locual e ta ta kier a desea di pa logra, anto mester tin union den e pueblo. Anto kico mas cu un himno y un bandera pa uni e pueblo? Kon maybe a eksperensiá e union ei, spesífikamente na 1976? Ta inkreibel kon e pueblo a bira un solo pueblo. No opstante kua koló polítiko, kua religion, kua rasa, el a bira un pueblo. Esei mi ta bisa ta ta un logro grandi di nos Betico pa por a uni e pueblo pa e solo meta ei pa Aruba pa su lucha pa status aparte. Entonces esei el a logr'el. Entonces ta increiblemente pa bo sinti e emocion cu e pueblo ta ta biba anto pasobra un of otro manera e cu su carisma pero el a logra pa uni e pueblo pa logra e meta ei. E union ei cu Maybelline a experiencia na 76 ta algo cu mi ta kere keda cerca Maybe pa semper, pasobra Maybelline ta tin rolnan elemental den ful e proceso. Aruba nunca a pasa den e situacion cu nos ta pasando den dje awor aki. Un pandemia di e magnitud aki cu a pone e pais para keto. Si nos trece e simbolonan aki den e contexto di 2021, nos ta enfrentando crisis, tin hopi incertidumbre. Kico segun Maybe ta e rol cu e simbolonan aki lo mester hunga awe? Specificamente e himno y e bandera. Wel, mi ta kere usa e sintimento ku ora bo ta kanta bo himno ta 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 bo kantika nashonal, bo sintimentonan patriotiko ta ei i i pa bo bandera ta igual, ta bo simbolo, pasobra wak ora bo ta bai hunga deporte bo ta representa bo pais, ta bo bandera ta bai te ariba ora ku bo gana. Pasobra bo ta honra awor aki den e pandemia aki ta mas hendenan mester siña pa uni i pa por respetá i komprendé ku situashon no ta igual pa tur hende, ke no ta igual ku ántes. Nos mester purba yuda otro. i komprondé situashon di tur hende awor aki. Anto mas ku nunka nos mester purba hasi esei pasobra Aruba a pasa duru, tin hopi hende ta pasa duru i ta uní nos por lanta bèk. Si no tin e forsa ei mester uni e pueblo pa nos por lanta kabes bèk komo pais. Anto esei nos mester di e granito di tur hende i no bira envidioso, no bisa ami mester esaki, ami mester esei, kiko nos pais mester, kiko nos hendenan mester pa a bai dilanti komo pais, komo un un komunidat arubano. Na aña 1976, e anochi di diesocho di mart ku ku e himno wòrdu resoná pa promé biaha den un stadion Wilhelmina ku segun ami 12.000 hende mas o ménos presente einan i manera Maybelline a bisa i m'a mir'é den dokumentonan ku Maybelline tambe tin personanan di tur afiliashon polítiko di di diferente ideologia, religion, sekso, rasa a bini huntu pasobra E tempo ei, mi ta kere nan lo a komprondé kon importante ta, manera Maybelline a bisa, ku e símbolonan aki por hiba nos mas serka di di loke e pueblo tabata anhelá. Pero tabatin algu masha pekuliar, maybe, ku Maybe a konta mi, ku ami no tabata sa. Koro Tutti Frutti a kanta himno e anochinan, pero e no tabata planiá. E no tabata riba programa pasobra tabata un otro koro, dus di koro di adulto, di Vivant Chantant, Bou direkshon di Rufo Odor, ku e mes tambe tabata miembro di e komishon, mester a dirigí e koro pa kanta e himno di Aruba. Anto e un par di dia promé, Betico ta yama mi, tur desesperá, nervioso, di Maybelline, bo mester yuda nos pasobra nos ta den un kataklisma pasobra e Vivant Chantant no ta bai kanta mas pa, ya, kualkier motibu ku no ta tin, no a menshoná mi, mi no a puntra tampoko. Pero kon pa hasi si mi ta kere ku esaki mi ta tin mi koro hubenil, si mi por kanta e himno? Mi di, Oh, naturalmente mi ta ta un honor grandísimo ta toka mi ora pa ami por kanta e himno huntu ku mi muchanan di Tutti Frutti. Anto e ora ya, mi di, komo ku semper den mi ora mi ta train ku mi muchanan E himno di Aruba, manera cu Padu Lampa cu Rufus Kibiele cu dos cuplet, semper ta ta den repertorio, ke men muchanan sabi e caba. Anto ora ta djis e cuplet cu a bini nobo nos mester bay siña. Pero ya, ta manera ora ki cu tin WhatsApp o tin tur sort di manera pa yuda yama otro, mi mester a sinta cu mi lista di muchanan, ta ta cuenta 50 mucha, anto cu telefono di drei no, sinta aki trrr, trrr, sinta aki. Pa mi yama pa puntra permiso na e mayornan si e ta permiti pa e muchanan bai kanta. Bo sa ya, nan ta puntra ami pero ya te mayornan mester bai di akuerdo pa hiba e muchanan pa kanta. Wèl, tur mayor a bai di akuerdo, tur mucha di Tutti Frutti a partisipá e aña ei. Entonces e tabata, ya, e tabata un emocion grandísimo pa mi i komo ya un hóben e tempu ei, 29 aña mi kisa mi ta tin. Anto e pa por a haya uno pa canta e himno. Ora cu bo ta wak e bandera ta bay laira anto ora yega den top anto Joy ta dirigi ta cuminsa cu e introduccion anto nos ta canta anto ami ki ora mi wak sorry e bandera bay laira anto mi ta sinti e emocion bek di e dia nochi di 18 di maart 1976. significa hopi pa mi. Pa Maybelline e anochi parainan tambe Maybelline a bira hopi emocional? Si. Si? E momento mi ta tin tempo pa sinti emocion pasobra mi mester tuma encargo pa dirigi pa no nada bay fout no dus bo mester ta Si, ora di mira bek. Stadion yen di hende dus mi atencion ta ta full pa mi dirigi pa mi contacto cu Joy Kock e banda pa tur cos por bay bon. Mi ta haya masha peculiar cu e anochi ey E hoben ta tin un rol protagonico. Dos hoben ta hisa e bandera di Aruba, Anthony cu Angelique. Y e hobennan, e muchanan a canta e himno. Awor den e proceso di e himno nos a yega na un di tres couplet. Maybelline a conta mi e storia precies manera cu el a pasa. Por cierto nos ta trahando riba un documentario di nos himno nacional, con el a cuminsa y kico ta e proceso. Nos ta trahando tambe cu ayudo di Maybelline un documentario di nos bandera, contactando hendenan cu hopi aña nunca wordo contacta. Anto un persona cu maybe a experiencia semper tabata un bon amigo di Maybelline tabata Hubert Leo Boy, cu den e proceso tambe a yuda cu nos a yega na un di tres couplet cu awe nos ta canta. Leo ta un amigo di Maybe cu maybe a traha cune hopi aña y Maybelline a traha cune tambe den e prome Musical di colegio, toch? Amor di Kibaima. Amor di Kibaima. Esaki tabata na ki aña? Aña 69. Aña 69. Y y un di e cancionnan cu segun mi mas ami ta gusta cu ta un creacion di entre Maybelline cu Leo ta Luna di Plata, right? Si. Mi a scribi e letra pa pa henter e Amor di Kibaima. Anto e musica a wordo scribi pa diferente di e studiantenan cu tabata mi tabata maestra na Academia Pedagogico. Anto e tarea tabata ta pa tur studiante y ami tambe a tuma encargo di algun di e poesianan di cu tabata a sali den Amor di Kibaima. Anto esey tabata e tarea pa nos a traha riba e parti musical di tur e poesianan cu Leo a scribi pa e obra di Amor di Kibaima. Awenochi mi ta desea di canta e pieza aki, ya cu Maybelline ta asina cerca awor aki, mi ta invita Maybelline pa join mi den canta Luna di Plata. Personalmente ta un di mi favoritonan na papiamento. Ta dos cantica mi a traha pa e Amor di Kibaime, ta papiamento, es melodia anto no, y Luna di Plata. Anto e otronan ta Eric Rincones, diferente otro studiante. Ok, esaki ta djis bay ami cu ne, un djis ta bin cu guitar. Alright. Luna di Plata, presenta hunto cu mi orkesta y e honor y placer di tin Maybelline Arends Cruz hunto cu mi cantando e. O luna di plata, bo luz misterioso ta pone barancanan tur na splendor. Ai hasi c'un dia mi por ta dichoso den brasanan tierno di mi unico amor. O luna di plata, bo luz misterioso ta pone barancanan tur na splendor. Ai hasi c'un dia mi por ta dichoso den brasanan tierno, den brasanan tierno di mi amor. Bo rayonan suave nan ta caricia mi, yenando mi alma c'un gozo sin par. Ai lusa su mente p'e sigui stima mi, lusando e caminda pa nos bienestar. O luna di plata. brasanan tierno di mi amor. O luna di plata brillando na shelo, na tera romance den bo claridad. Bo rayonan suave ta trece consuelo, e balsamo dushi pa nos bienestar. O luna di plata, bo luz misterioso ta pone barancanan tur na splendor. Ai hasi c'un dia mi por ta dichoso den brasanan tierno, den brasanan tierno di mi amor, di mi amor. Masha bunita mes, baby. Sa ki te prome biaha nos ta canta hunto den un concierto? Sí? Den, den mi concierto, den mi prome concierto di mi carera, Maybelline tabata riba stage, sí. Tabata Heita Pascua den Casa di Cultura. Maybelline a baila e dia ei. Prome biaha nos ta canta hunto den un concierto di mi. E no ta bai te ultimo biaha, sí. No, mas spero cu no. Maybelline ta un persona, pa esnan cu kisas no conoce hopi mas di cerca, den den encuentronan familiar, encuentronan di amigo, e ta un di e e miho hostnan cu tin, no? E ta toca, e ta canta, e ta conta chasco di e miho forma cu tin. Ami no tabata sa esaki. E anochinan di mi cumpleaños cu nos a celebra cu Maybelline t'ey, e ta gewoon the center of the party ora e conta su, no, mi no ta bay pidi Maybelline conta chasco. Esei ta hari dje ora, no? Paso e chasconan no ta pa conta na television, pero m'a pidi Maybe pa bin cu su guitara awe, pasobra nos conoce Maybelline. Ora cu ami tende Maybelline, mi ta of wak e dirigiendo coro, of mi ta wak Maybelline como un un trovadora, un persona cu su guitara semper tocando. Por cierto, nos ta na mi cas, Dus e kosnan ku boso ta mirando ta ta mag di pasa dor ku nos ta na kas, no ta un show usual. Un djis aki boso ta bai wak tur e setup aki den den sala, den kushina, den komedor. Un djis aki, awor aki un di e e empleadonan di di Sharp Productions and Entertainment ta bezig preparando pa asina Maybelline por ta kla ku e por presenta ku nos ku su guitara den e mikrofono. Kansionnan popular, por sierto maybe aki mi tin Nos ta kanta, un buki ku Maybelline a konsehá mi pa pa buska i tin hopi kansion popular den dje. Pero awenochi maybe mi a laga den Maybe su man pa skohe kiko nos ta bai presentá. Dus Maybe riba gitara, anto nos invitadonan pafó tambe den patio. Bos ta tende mi bon, no? Boso mag di kanta duru huntu ku nos, alright? Boso mag di bati man. Mi ta kere no ta bai skucha boso, pero idea ta pa nos pasa bon. Ki ta promé, maybe? Wel, bo sa e un kantika ku semper den kualker grupo di famia, di amistades nan ku bo ta, òf studiantenan semper un kantika ku nan a gusta kanta ta Nos Isla, komposishon di Etty Toppenberg a grab'el huntu ku Trio Azteca i e ta, ya, bo mester ta kanta pa. Canta Aruba tambe ke men ta bunita pa e dia aki. Mi ta kòrda Maybelline a manda mi un documento anto riba dje mi wak nomber di Ernesto Rosenstand, di Etty Toppenberg. Mi no sa e storia muchu bon. Si ta un e nan a skibi el'e hunto pa e un obra. Tambe tabata di Leo Boy un musical. Anto Ernesto a kumins'é pero Etty a sigui ku n'el dus a termin'el i el grab'é tambe. Nos isla. Nos isla. E sonido, e volumen di guitarra ta bon? Ui, el a bai off. Maybe, maybe mag di stem, e ta oké. E ta gestem. Maybe tin ku baha su man. Maybe. mag join nos ki den tambe. Pafó tambe. Na kas nos tur e. Solo lo no bria, awa lo no kai, biento lo no supla, ma nos si semper t'ei. Biento lo no supla, ma nos si semper t'ei. Aruba ta nos isla, no tin niun pa igual'é. Nos baranca ta hopi duro, ningun isla no por push'é. Nos baranca ta hopi duro, ningun isla no por push'é. Solo! Solo lo no bria, awa lo no kai, biento lo no supla, ma nos si semper t'ei. Biento lo no supla, ma nos si semper t'ei. Nos tur ta Arubiano, tur cos na mundo nos por. Orguyo ta nos lema, Aruba isla preferi. Orguyo ta nos lema, Aruba isla preferi. Solo! Solo lo no bria, awa lo no kai, biento lo no supla, ma nos si semper t'ei. Biento lo no supla, ma nos si semper t'ei. Ma nos si semper t'ei. Ma nos si semper t'ei. E ta recorda mi e anochi cu nos tabata na Old Kunuku House. Cu Tañaya tambe riba su cuarta. Si, si. Dushi anochi. Maybe hopi great. Mi ta imagina esaki ta algo cu maybe ta haci hopi, no? Dus cu e pandemia kisas e e e lugarnan cu Maybelline ta bishita a a baha, dus e e cantidad. Pero mi sa cu maybe ta bishita nos casnan di nos grandinan pa alegra nan curason. Ta algo cu maybe ta gusta haci, no? Si, semper. Hospital tambe. Bo bai hopi biaha cu tutti frutti. Tin grupo chikito nan bo bai cu henter e cor, pero of cu mi lunch tambe mi ta haci elí. Dus e adultonan. Nos tin un mas? Well, si, si. Si? Te permiti. Nos Claro. Algo bo mesa cu hendenan ta gusta. Nos rubianonan. Nos arubianonan, si, si. Nos rubiano. Ah, Sí. ok, ok, ok. E ta composicion di di Eric Rincones. El a adapt'é eigenlijk ta un cantica existente. Anto di ultimo couplet ta grupo di Betico a agrega e di tres couplet Alright. tambe. Na Aruba nos tur ta come pisca fresco cu pan bati. Cu awa di tanki lender es un sopi bon asi. Na Aruba nos tur ta come pisca fresco cu pan bati. Cu awa di tanki lender es un sopi bon asi. Es un dushi bida peruvianonan. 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 Turista drenta Aruba pa nan gosa y disfruta. Si nos trata nan cordial, ta sigur nan lo regresa. Stranhero ta drenta Aruba pa nan gosa y disfruta. Si nos trata nan cordial, ta sigur nan lo regresa. Es un dushi bida peruvianonan. Ay, es un dushi bida peruvianonan. Everybody! Es un dushi bida peruvianonan. Es un dushi bida. I'm singing my papiamento, my English. ta poco scur. A veces poquito Spanish, but I never parla Frans. I'm singing my papiamento, my English ta poco scur. A veces poquito Spanish, but I never parla Frans. Everybody singing, what a happy song. Everybody singing, what a happy day. Everybody singing, what a happy song. Everybody singing, what a happy song. Oh, what a song, what a song, what a Saturday night. Oh, what a night, what a night, what a himno bandera. Oh, what a night, what a night, what a Saturday night. Oh, what a night, what a night. Biba nos dushi Aruba. Maybe hopi danki. Si, Esta sta echt. bou, pero ja, maar No, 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 maybe. Ta un honor di por tin Maybelline den e programa. Y mi ta sigur cu esnan mirando semper a stima y lo sigui stima Maybelline. Mi ta desea pa nos finalisa nos parti cu un mensahe special, no djis pa pueblo di Aruba, pero pa e generacion hoben cu ainda maybe ta experienciando. E generacion hoben ey cu ta mirando nos awor aki. Wel, pa ta mi deseo pa muchanan, si bosonan ta gusta haci algo, e por ta musica, e por ta baile, por ta deporte, cualkier cos cu bo ta gusta haci, haciele semper cu bo alma y curason, dedica bo mes completamente na dje y haci tur ora bo best pa bo sigui bay dilanti y no pensa loke otro hende por haci pa bo, pero sino loke abo por haci pa yuda bo mes y pa yuda bo pais. Danki, maybe. Love you.